Arráis gur chaill siad, seo cuid sa scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Curú a leith na rinne éidithis a cruniú a death lein an seachtain seo, ghfuil gerrymandering ar siúil acu in aghaidh na Gaeilge agus lucht géalscoilna bhaile clia. Bhí ionadaithe ó achtais tá glarach scoilna lean Gaeilge nua in áit na éagsúla ar fud bhaile clia os cóir chaiste oireachtais na Gaeilge agus iad a géalú ar an éire éidithis gríomhú leithreach an stoppa chuir leis an bheith atá tagtha ar airneal an géaléidithis. Ní múna sástatá lucht na Gaeilge ó chuí faoin scéal go méid fannacht bliana nó níos fuide do Commissioner teanga don Gaeilge. Breis agus céad le ó achhaíú feimimena Stormont. Tá gríomhaithe teanga a géalú go gurthaí tús leithreach bon leis an phróiseas ceapachain, próiseas a thócaí blian ar a léad. Deir radio na Gaeltaide go bhfuil próiseas ar bon acu a chinnseoidh nach méid fógraí nach bhfuil caiidean sách ard antu ó hiú na Gaeilge a gríalú ar an stáisiún a maihan seo. Tagan an Gealtaine sin, iné go nearnú gearan faoi cuid na fógraí Gaeilge a bheith dothaige. Am léana an chiad uair ag RT radio na Gaeltaide a bheith créalú fógraí ar íciacht ó bunaíú an stáisiún cé go bliain ó hin. Tá chuirsís ag Bridget Bhreanachtain ar gá leor Gaeilge do léithirí óga, leabhar a bhí ascló le blianta fada agus a fáisiú a rís le gurrid, an leor cailúil an tígar a hanig canté le Judith Kerr agus gile na leisce, astrachan le Diarmid ó Murrachu ar an fictor leor Lazy Jack le Barry Wilkinson. In iad seascaní a fáisiú an dá leor seo an Gaeilge den chéadúir, leabhar an deas iad seo le leo do leanaí i gcam chadalta a deir Bridget Bhreanach. Agus ar deireadh thug Tuairisc cuairt ar hála pobal litir malan chun luirt le mrá na cuilteile as Conamara a bhfuil saothar ar taispeantain sin agus tá cuid na cuilteanna áile le feiceáil a fhíseán ar an saoú. Tá na scéalta seo agus go leor eile ar Tuairisc.